ees maailmas. Käivitätte planetisatsioon! Ja ühes teises maailmas. Meie galaktika on tõsises kriisis. Kapten Quark! Galaktikavalvurid otsivad uut liiget. Mees, kellel on unistus. Tegelikult ma olen lombaks. Hea küll, lombaks, kellel on unistus. Me tahame sind! Jee! Kui sul on südant, on sul ka seda, mis vaja. Sul pole seda, mis vaja. Oodake! Järgmine! Ta avastab ilusa sõpruse. Vahest mitte ilusa, aga kindlasti huvitava, nagu seitse. Mina olen Raks. Sul ütlen lihtsalt kolks. Nüüd on universumi pimedal poolel. Kahe päeva pärast on galaktika kaitsjad hävitatud. Stanley, sa näpid telefoni. Emme. Helistan, ema. Hallo? Peatamatu kurjus. Minu geniaalne looming! Noh, enam jaolt. Põlema. Nad saavad võimaluse. Rünnake läheneb. Ma pean kaitsjaid hoiatama. Ma võin aidata. Olla kangelased. Juhu! Ei, legendid. Juhu! Veel parem. Kas keegi veel tunneb, et peaks juba kõmmutama? Täna! Varsti kinodes. Hävitage nad kõik! Kui galaktiline jõud ähvardab maailma. Lendan peale! Kontrolli varustust. Ettevaatud! See oli äge! Leia endas julgus. Ja siin on lambunaator! Ja pane paukkirja. Põndibuke! Mõnele asteroidile. Kiirmontaaž! Raks ja Kolks. Galaktika kaitsjad. See on väga imelik, et järsk kiiruse kadumine ei pannud teid kumb... Sarraks. Pea püsti, kadett. Juhtub ka parimate... Oi, see oli rõve. Aitab juba! Varsti kinodes.